Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 23, a neu 27 pan 32 ciang. Mihoih a kineihkhem no Lai Siangtho siamte le Pharisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a pualam etlawm napi-in a sunglamah misiguh le nin kihhuai khempeuh a dim a kangin kizut hante tawh na kibang uh hi. Tua mah bangin note zong na pualam uh mi mai-ah thuman diktakte bangin na om uh hi. Ahi zongin na sunglam uh kineihkhemna le tatsiatna tawh a kidim hi. Mihoih a kineihkhem no Lai Siangtho siamte le Pharisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kamsangte han na bawl uh a, midiktatte han na zem uh hi. Note in ka pute ka pate khang lai-in a om hi le ung, kamsangte sisan a kiluansakna ah ka kihel kei ding uh hi, na ci uh hi. Tua bangin kamsangte a thatte suan le khak na hihna uh no le no in na kilangkhiatsak uh hi. Tua ahih ciangin na pu na pate mawhna tehna na dimsak vet uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.